Везӕртӕ хорз эфиры дугмӕ театр. Абон мах мах уазӕгуаты стӕм нӕ курдиатджын актрисӕтӕй сӕ иумӕ. Таугазты Дзерассӕмӕ. Ацы аз Дзерассӕйӕн у йӕ юбилейон аз. Цы ӕнкъарӕнтимӕ ӕрбацыди ацы азмӕ ӕмӕ йын цы ӕнтыстытӕй ууыл адзурдзыстӕм абон. Дзерассӕ, райс махӕй дӕр арфӕтӕ ӕмӕ мах дын нӕ зӕрдӕтӕ журы, цӕмӕй ноджы фылдӕр ӕнтыстытӕ дын уа канд ӕрмӕстдӕр дӕ актерон дӕсныйады нӕ, фӕлӕ дӕ царды сӕйрагдӕр цы нысан кӕныс, цы дын и сӕйрагдӕр уыцы царды къӕпхӕнты вӕй алыхатт дӕр фидар ӕмӕ ӕнтыст. Ӕмӕ дын абон мӕ фарста у ахӕм фыццаг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, абон ӕрмӕстдӕр юбилейон аз нӕу дӕуӕн, фӕлӕ куыд мӕн афтӕ куы фӕзӕгъынц уырыссӕгтӕ, подытаживание того, с чем актриса пришла к этому юбилею. Ды райгуырдтӕ, мӕн афтӕ куы фӕзӕгъынц, актерский династия, ома уӕ бинонты хсӕн уыди цалдӕр актер, актерон династи. Дӕ дедушка дӕр куыдӕй зонӕм, афтӕмӕй дӕ фыд ӕмӕ дӕ мад дӕр куыстой ам, ацы сценӕйы театры. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдон арф фӕд ныууагътой ӕрмӕстдӕр дӕ рӕзгӕ удыл нӕ, фӕлӕ дӕ актерон профессийы дӕр. Разур ма нын, куыд ӕрбацыд дӕ профессимӕ? Мӕ мад мӕ мӕ фыд ахуыр кодтой Мӕскуыйы Щепкинский училище. Ӕз райгуырдтӕн Мӕскуыйы, уым семӕ салам ахуыр кодтой, ӕдмӕ уыдтӕн. Стӕй ӕрцыдыстӕм. Ам куыстой мӕнӕ нӕхи театры. Мӕ мад, мӕ фыд, мӕ дедушка. Кӕй зӕгъын ӕй кӕй гыццылӕй мӕ хам уыдтӕн кулисаты фӕстӕ. Семӕ въезды тынг арӕх. Мӕ усы сӕрд уыдтон. Мӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг ссыди мӕ зӕрдӕмӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ ссыди нӕ, фӕлӕ мӕм касти афтӕ хъӕуы. Мӕ бынат ам и. Стӕй мӕ мад уыди ахуыргӕнӕг. Ам студенттӕ уыдис, ин ӕртӕккӕ сты уже актертӕ. Ӕмӕ ссыдтӕн музыкальный училище уыдис студиямӕ, тынг арӕх уыдтӕн уым. Кастӕн сӕм, куыд сӕ ахуыр кӕны мӕ мад Азаревич, та сӕ къухдариуӕггӕнӕг уыди. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг ссыди, цыдӕртӕ фӕлвӕрдтон мӕхицӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куы мӕ мода кусыс, мама, мӕ нафтӕ та, мӕ нафтӕ куы уаид. Фӕлӕ мадам гыццыл, мадам мӕ хъыгдариу, мӕн дӕр фӕндыди вот как-то хатыр поучаствовать в этом. Мӕ бирӕ зӕртӕ бахъуыды кодтон уыцы рӕстӕгӕй. Стӕй мӕ мад ацыди Мӕскуымӕ на повышение квалификации режиссерский факультетмӕ. Ӕмӕ, хъыгагӕн, афтӕ рауади мӕ уым амарди. Мӕ фыд мӕ нӕ уагъта театральный студиямӕ мӕ нӕ уагъта ахуырмӕ. Нӕ, и все. Фаг у, нӕ бинонты нӕ бинонтӕн уый фаг у. Мӕнӕ махсыстӕм. Фӕлӕ уӕддӕр йӕ уыцы заманы йе мбалӕн йӕ чызг фӕхъуыди мӕ бӕччан кӕмдӕр тӕрсгӕ дӕр фӕкодта. Мӕн та тынг фӕндыди. Мӕ дедушка мӕ басӕттӕ кодта. Мӕ мӕсти ауагъта мӕ дедушкайы фӕрсы. Мӕ дедушкайы ныхас хӕдзары уыди, дӕргӕнӕджы нӕ уыди. Загъта, зӕгъ, значит, можно, надо. Мӕм стӕй мӕ фыд загъта, ацу мӕ, ха. Хуыцӕйттӕ мӕ дӕ сорды не сфӕуджини. Кӕд даже нӕ кусай актрисӕйӕ, уӕддӕр ды феххуысыджени. Куыд ӕй зудӕм, афтӕмӕй сымах студент уогӕй ӕрцыдыстут уӕд Мӕскуымӕ. Щепкинскимӕ бынтон сабыр рӕстӕг нӕ уыди. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нымӕ горӕт ӕрсабыр и хӕсты фӕстӕ ӕмӕ сымах усы дуг уӕ студенческий рӕстӕг куыд ӕрымысут? Косыдтӕн сӕг бирӕ нӕ, дыккаг курсы та мӕ дедушка марди. Мӕ мын тынг куыддӕр тынг зын уавӕры уыдтӕн, раст зӕгъгӕйӕ, фӕлӕ дӕр махуырӕн раст зӕгъыс, уый кӕмдӕр какой-то толчок дал. Ахуыр кодтон тыхджын зӕрдиагӕй. Курдиатджын однокурсниктӕ мын уыди. Мӕ иу дӕр уыдыстӕм алыхуызон, иухуызон нӕ ничи уыди. Зын рӕстӕгмӕ ӕрбахаудтам, нӕуи. Дзӕбӕх ныл сӕмбӕлдысты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Азтӕккӕ театры нӕ курсӕй фылдӕрджы нӕй нырма азтӕккӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куы рцыдыстут, уӕд уын уӕ дипломон спектакль дӕр тынг хорз айстой зрительтӕ. Ӕз дӕр ӕй хъуыды кӕнын, Ромео Джульеттӕйы куыд хъазыдыстут. Цӕугӕ кӕныс? Куы нӕм ӕрбарыстон. Уый зарӕг цъинаны зӕрди пыхсӕй. Уый булӕмӕргъ нытътъӕлӕн кодта уайтагъд дӕ къутӕртӕ. Ӕхсӕвӕй мын фӕзары. Хӕрын дзы нарт уый булӕмӕргъ уыдис. Мӕхи зӕрдӕйы шы баззади фылдӕр уыцы рӕстӕгӕй мӕ абон та шы фӕлгонцты хъазут, уыдон ввахсдӕр кӕсы. Уыдис ахӕм рӕстӕг, ӕмӕ ӕз дӕр нӕ куыстон. Бирӕ чидӕртӕ нӕ гыццыл аидыстафтӕ, ну, по семейным обстоятельствам. Фӕлӕ Хуыцауӕн бузныг, стӕй гӕнӕн куыддӕриддӕр фӕсийы. Хофтӕ дӕр рахызтӕн. Куы рахызтӕн, уӕддӕр зын рӕстӕг уыди тынг. Мӕ кӕм сывӕллӕттӕ, кӕм чыбыззырдӕй фӕлварӕнтӕ кодтон. Рольтӕ дӕр мын радтой, главныйтӕ дӕр уыди, спорджы Азаума Таймураз, Фатима, фӕлӕ-иу стӕртӕ нал сӕ хъуыды кӕнин, фӕлӕ нӕ-иу сӕ афтӕ рауади мӕ-иу сӕ нӕ сӕвӕрдтой, гӕнӕн нӕ-иу фӕци мӕ сӕ сӕвӕрдтой, к сожалению. Тынг-иу сӕ мӕхи сӕттӕ кодтон, фӕлӕ фӕлӕ дӕр хъыг нӕ дӕн, уымӕн мӕ уым фалӕмӕ сахъазыдтӕн. Афтӕ нӕ заджын ӕмӕ мӕ бынтон сытӕ фӕндыди ахъазын, уыдон ахъазыдтӕн. Фӕлӕ мын сы радтой уыдон мӕ зӕрдӕйыл тынг сӕмбӕлдысты. Дӕ сазы дӕ хӕдзары сӕр нӕма мыл искуы истӕмӕй дӕ зӕрдӕ фӕхудт? Чысыл ӕвзӕр ахуыр чи вӕййы, стырӕй дӕр хуыздӕр нӕ вӕййы. Уыцы лӕппу зӕгъын, кӕд дӕ мойаг у, уӕддӕр ӕм ды нырма хӕстӕгдӕр хъуамӕ ма цӕуай. Мӕ мойаг! Кӕй хъӕуы ахӕм мойаг? Дӕуӕн ма ӕвгъау дӕр у, ӕгӕр дзӕбӕх дын у. Дзӕбӕх дӕр нӕу ӕмӕ зондджын дӕр. Ды ӕдылы дӕ, уый та зондджын, ахуыргонд. Дворянин! Ды барӕфты кӕс, цӕмӕй змӕсты кӕнон, науӕд куырм куы нӕ дӕ, хорзӕй куы ныссты, уый. Стӕй йӕ цӕмӕй зонай, уый бирӕ ӕхсинты зӕрдӕмӕ цӕуы къона. Кӕд ӕхсинтӕ уымӕ рхаудтой, уӕд сын уый кады хъуыддаг нӕу. Уый та цы комеди сарӕзта? Ӕз дын фенын кӕндзынӕн комеди. Кӕд комедитӕ хъазӕм, уӕд. Бамбӕрстай, исты ма зӕгъдзынӕ? Ницыуал зӕгъдзынӕ, цӕугӕ! Иу тынгдӕр мӕ зӕрдӕмӕ сӕ Устатолонӕн стыр бузныг геноцид. Куыдтам сӕу дӕ зӕрдӕмӕ уӕззау у, афтӕ хо уӕззау у, фӕлӕ тугӕйзаг чынджасӕф тынг уарзтон. Хъыгагӕн уый дӕр нал ӕвдисӕм, уымӕн ӕмӕ фӕхъуыдысты актертӕ. Ома трагедиты рольтӕ фылдӕр куыддӕр Хо, трагедийнитӕ, драматические рольтӕ. Нӕ дӕ трагикон адӕймаг, афтӕ куыддӕр драмон дӕр нӕ дӕ. Фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн Мӕ миддуне, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ у мӕ мый куыддӕр ввахсдӕр у. Хотя комедийнитӕ дӕр уарзын, архайын сыл. Куыннӕ уыдон дӕр сӕнч мӕ зӕрдӕмӕ. Зӕгъӕн, Райс сӕ. Бахъӕудзысты дӕ кӕмдӕр. Куы ахизай фӕсхохмӕ. Ныр та цӕугӕ. Цӕугӕ, цӕугӕ, цӕугӕ. Цыма Ӕндӕр уын царды мацы уӕд хӕринаг. Бузныг, бузныг. Рӕстӕг та уын номгӕнӕг фӕуӕд. Хуыны хъуыддаг та-иу макуы баулӕф дурӕн дӕр йӕ хуылфмӕ, ӕндӕр ӕлгъыстӕн баззайдзӕн мӕ ном. Сау фидиссаг та фӕуыдзынӕ дӕхӕдӕг. Психологический рольтӕ мӕнӕн ввахсдӕр сты. Актер йӕхицӕй бынтон райгонд куыд хъуамӕ уа. Фӕлӕ кӕддӕр цыдӕр образтӕ куы росӕмин гыццыл хотя бы о абон дзӕбӕх нӕ, фӕлӕ мӕ самоощущение хорошие, приятные. Зӕрдиагӕй лӕг фӕкусын байдайы, фӕлӕ иуӕй хатт цыдӕр гӕнӕн и афтӕ ма ссӕуа. Мӕ дӕхимӕ кӕныс хыл. Режиссерты тыххӕй куы зӕгъӕм, уӕд мӕнӕ Тамерлан Дзуцев зӕгъӕм, зын бузныг дӕн мӕ актерӕн дӕтты свобода. Архай, кус, агур. Дӕ фӕлгонц агур, куыд ӕй уыныс, афтӕ. Раст направление дӕ йӕхӕдӕг хаххыл сывӕрджын ис режиссер. Мӕ мын уый тынг ӕхсызгон у. Уымӕн ма геноцид дӕр куы уыди, уӕд тынг зӕрдиагӕй ӕз дӕр мӕ иуылдӕр актертӕ тынг зӕрдиагӕй бакуыстам. Нӕ бон куыд уыди, афтӕ. Ӕмӕ нӕм ис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, режиссертӕ дӕр, кӕдон Кӕдонимӕ ӕхсызгон у кусын? Де фсымӕр мӕ зӕрдӕмӕ бынтондӕр нӕ цӕуы. Ӕз дӕуӕн иунӕгӕй нӕ ныууадздзынӕн. Радзурын-иу зӕгъын алцыдӕр. Нӕ мӕ хъусыс? Рауадз мӕ, сӕгъы! Ацы дын зӕгъ. Э, афтӕ нӕ хъӕуы, нӕ, мын афтӕ. Наверное, вот эта старая дура откуда-то его опять принесла. Ничего хорошего здесь не наш. Ой, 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 ой. Подожди, подожди, подожди. Муси, муси, муси. Где? Ну-ка, кто мне скажет, что это такое? Какие умные деточки! Бирӕ цыдӕртӕ мӕ фӕнды ахъазын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алы актрисӕ ӕмӕ алы актер дӕр мын афтӕ заджыни, фӕлӕ дӕм куыд ӕрхауа, уымӕ гӕсгӕ. Кӕд дын ӕй режиссер радта, уӕд ӕй ахъаз. Кӕд нӕ, уӕд ӕз бырсӕг адӕймаг нӕ дӕн, режиссермӕ куы нӕ уына, уӕд мӕ фӕлтау нӕ кӕуы. Кӕд, кӕд даже мӕ зӕрдӕмӕ тынг ссӕуа уыцы фӕлгонц, уӕддӕр нӕ. Фӕндыди мӕ ахъазын волчицӕйы. Фӕндыди мӕ ахъазын, фӕнды мӕ ахъазын мӕ мады пьесӕйы Тамирисы. Ныфсмӕ ме сывӕрджыстӕм, ныфсмӕ. Мафтӕ дарддӕр хинцӕ мафтӕ нӕ нымайджӕн ис мын, хъуыдытӕ мын ис. Фӕлӕ мӕ фӕнды гыццыл ну, драматический рольтӕ ӕмбӕрстгонд у, уарзын сӕ мӕ. Фӕлӕ ахӕм цыдӕр тынг необычный. Алы хатт дӕр ӕз журын байдайын, мӕнӕ уырыссаг режиссертӕ дӕр куы сӕмбӕлдӕн, а что бы вы хотели сыграть? Исты психологическая роль. Миссис Уилли! Фӕтӕрсын мӕ кодтай. Миссис Уилли! Ӕз тагъд ӕнхъӕлдтон зӕн парламенты дӕ, кӕнӕ та зӕн дӕ мады цур хӕдзары. Ӕз мӕ ӕрбацыдтӕ. Ӕрбацыдтӕ кӕдӕм? Ардӕм. Цӕмӕ? Зӕгъын, зӕгъын, мистер Уильям, баххуыс кӕнон. Йе скъаппмӕ йӕ ма... Нӕ, нӕ! Йӕ документтӕ ферох сты ӕмӕ мӕ ӕрбарвыста уый зонгӕ ӕмӕ афтӕ. Ӕмӕ уый зон ӕмӕ афтӕ. Ай, куыд кӕсын, афтӕмӕй Ричардӕн абон йӕ хъуыддӕгты йӕ сӕрӕй уӕлдӕр сты, афтӕ нӕу? Стӕй цыма дӕуӕн дӕр бынтон ӕнцон нӕ уыдысты дӕ хъуыддӕгтӕ. Фӕлӕ мӕ уырны, тӕссагӕй дзы ницы уыд, Джордж. Афтӕ нӕ? Дӕ Хуыцауы тыххӕй, Джордж! Чи тӕрсы, Джордж? Уӕдӕ дӕхиумӕ цыдӕр хызон дардтай, Джордж. Ӕмбӕрстон дӕ ме нкъарӕнтӕ. Ӕз та дӕ нӕ бамбӕрстон. Ирон спектакльтӕ нӕм ис мӕ сӕвӕрынц. Архайӕм, мӕнмӕ гӕсгӕ у, фӕлӕ мӕн фӕндид, цӕмӕй нӕм уаид зарубежный классикӕ дӕр нӕм уа, фылдӕр уа. Мӕн афтӕ мӕн фӕндид. Стӕй экспериментальный хуызы уырыссаг ӕвзагыл сӕвӕрдтам спектакль. Цӕмӕннӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, цӕмӕннӕ хъуамӕ равдисӕм кӕддӕр, уымӕн ӕмӕ нӕм уырыссӕгтӕ дӕр бирӕ и. Афтӕ нӕ зӕгъын, мӕ уырыссагау дӕр хъазӕм, ма ирон, ирон театр у, мӕ иронау хъуамӕ журӕм, хъуамӕ журӕм дзӕбӕх. Фӕлӕ куыд эксперимент, эксперимент афтӕ гӕнӕн ис, цӕмӕннӕ сывӕрдтон мӕнӕ самоубийцы, мӕнмӕ гӕсгӕ тынг хорз спектакль рауади. Я хочу попросить вас о маленьком одолжении. А, ну раз такое одолжение, то я могу. Господин Васикан. Ну, все равно же приятно. Ну, будьте же так ласкавы. Ну, ну, застрелитесь из-за меня. Мӕ арвыл стъалы дӕ уарзтӕй ӕссыгъди Ӕви фӕлыгъдтӕ мӕнӕй кӕдӕмдӕр, мӕнӕй кӕмӕдӕр уый. Уынын мӕ фӕнды мӕ цин, мӕ зынтӕ, цӕмӕй иумӕ уой. Азтӕккӕ, ӕвӕццӕгӕн, кусджытӕм Дом Бернарды Альбы. Дарддӕр ма джиз дӕр хъуыдытӕ. Иу сӕлдӕр сты мӕ уый куыд фӕзын бойдӕнчы бон сӕм мӕ фарнимӕ хӕссы. Чайка дӕр рогӕй хъавӕм вӕрын мӕ, фӕлӕ сауджини нӕ режиссер нӕ зонын, куыд уыджи. Диссаг уаид. Дзерассӕ, актерон дӕсныйад куы нӕ равзӕрстаиккат, уӕд кӕсы профессимӕ бацыдаиккат ноджы? Актерский профессия куы нӕ равзӕрстаин, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, бацыдаин мидхъуыддӕгты органтӕм. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг сӕусы куыст, тынг. Ӕз дӕн тынг дисциплинированный, тынг, куыд ӕй зӕгъон, афтӕ уарзын алцӕй мидӕг дӕр порядок. Зивӕггӕнаг адӕймаг дӕн. Би мӕ рӕхсын, хи мӕ дӕр рӕхсы, фӕлӕ нархайын бынтондӕр. Кӕд стӕр рӕстӕг арӕзтон картинӕтӕ. Когда сюжет выступает за картину. Мӕ ӕвзӕр нӕ уади. Мӕ зӕрдӕмӕ ссыдысты. Хъуыдиджы афтӕ гыццыл материалы гыццыл харз ӕркӕнын, афтӕ чисто цӕмӕй хуыздӕр уой. Ну, уыцы хъуыддаг дӕр гыццыл я отложила. Педагогический куыст мӕ зӕрдӕмӕ тынг сӕ. Скъолайы фӕкуыстон иузӕвгар мӕнӕ хӕрзӕрӕджы ныууагътон. Драмкружок алы скъолайы дӕр и, мӕ мӕ гӕсгӕ уый тынг пайда у сывӕллӕттӕн. Цӕмӕй райхӕлой, цӕмӕй ма тыхсой, цӕмӕй журой. Тынг зын у сывӕллӕттимӕ кусын, куыд педагогтӕн, афтӕ махӕн дӕр. Ахӕм гыццыл нӕхимӕ студияйы, гыццыл нӕхимӕ студияйы нӕ, фӕлӕ ам нӕхимӕ студияйы ӕмӕ уым кусгӕ нӕ кӕнын, афтӕ ӕххуыс кӕнын, так как я сама тоже занята с ними, мӕ акусын байдайӕм. Тынг курдиатджын сывӕллӕттӕ, тынг дзӕбӕх сывӕллӕттӕ сты. Мӕ тынг мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, мӕ афтӕ исты сын, куыд ӕй зӕгъон, баххуыс сын кӕнон гыццыл, цы мӕ бон у, уымӕй. Райхалӕн ма сӕ, цӕмӕй нӕм ихот мын Хъӕцмӕзты Фатимӕ иу дзӕбӕх ныхас загъта. Зӕн Фатима ӕз премьерӕмӕ почти никуы сцӕттӕ вӕййын. Мӕм Фатима афтӕ очень плохо. Фатима куыд очень плохо. Афтӕ нӕхимидӕг ныхӕстӕ кодтам. Ӕмӕ хъыгтӕйттӕ нӕ фӕдӕн, в смысле, это норм, мӕ мӕм стеза, мӕн шымӕ фыццаг хатт фехъуыстон уыцы ныхас, афтӕ мӕм бахъардта сагӕй дӕр. А почему нет? Мы сӕмӕн нӕ хъуамӕ ссӕттӕм премьерӕмӕ. Кусыс, кусыс, уӕдӕ ма кӕд ссӕттӕуджынӕ? Дӕсӕм спектакльмӕ. Хотя мын тугӕзаг уыди, афтӕ мын уыди, нӕ мын ноджы уыди мӕ лӕппуимӕ сценон зын мын уыди. Мӕнӕ Быценты Циснориан стыр бузныг, нӕ хистӕр фӕлтӕрӕн стыр бузныг. Ӕххуыс мын кодта, Цисунӕ мын уа, зӕгъын мӕ мын фӕкӕс мӕм, мӕ мӕм фӕкасти. Корифейтӕй хистӕртӕ кӕдон тынгдӕр бандӕвтой нӕ рӕзгӕ актерон удӕн? Ӕз кӕй риййӕфтон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Гугкаты Эвелинӕ райдай мӕ диплом мын мӕ къухмӕ уый радта, йӕ сӕрӕнбон бирӕ нӕнизнинад. Эвелинӕ нӕм арӕх ӕрбацыди, бадти, касти, зыдта нын, куыннӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ӕрмӕст мӕнӕн нӕ, фӕлӕ иннӕ актертӕн дӕр тынг ӕххуыс кодта. Иры хъыгагӕн нӕм нал ӕрбауайын байдайы. Фӕлӕ та кӕд фӕзынид, мӕн ӕрӕджы дӕр хъазыди геноциды федтатӕ. Уый уӕлдай куыннӕ нӕ хистӕр фӕлтӕр Хаситы Вильгельм, Быцентӕ Циснари, Тадтаты Фатимӕ, кӕмӕ сӕ базурай, иу дӕр джофтӕ нӕ заджени, нӕ кӕнӕ Гӕджиты Инга, гыццылиддӕр, фӕлӕ уый дӕр нӕ хистӕр фӕлтӕрмӕ хауы. Куыннӕ, куыннӕ, Гӕджиты Инга дӕр мӕнӕн, кӕй зӕгъын ӕй хуыздӕр бакӕны, кӕм ныхасӕй, кӕм хъуыдыйӕ, кӕм мӕн стыр бузныг. Произведение даже куы нӕ зоной, мӕ куыд зритель куы рбацӕуой. Мӕ мӕнӕ бакастӕ спектакльмӕ. Чи зоны, сӕ хъуыдыимӕ ӕрбацыдтӕ, как зритель. Бадыс, бадыс мӕ Спектакль фӕци. Йе хатт нын ахӕм зритель вӕййын байдайы, мӕнӕ сабыр вӕййынц. Удивительно, на? Мӕсмӕсал хъуыды кӕнын Значит, цыдӕр хъуыдытӕ сӕм и, мадам лӕмбынӕг хъусынц. Уарзондзинад цы у, ды мын ӕй куыннӕ зӕгъай. Ну, мӕ уидагӕй хуыздӕр чи зоны. Мӕнӕ, ӕз мӕнӕ зӕронд куы бадӕн, мӕ уарзондзинад цы у, уый абон дӕр куы нӕ зонын. Уый йӕ мады гуыбынӕй нымӕздон куы рхаудта, уӕд уарзондзинад цы у? Ӕмӕ дӕ тӕригъӕдмӕ кӕсынӕй мӕ бон куыннӕ уыди, къахихсыд мӕм куы бада, алы кауыл дӕхи куы ауыгътай, бӕласы ныхмӕ кауыл, кауыл дӕ къӕхтӕ зой-зой кодтой, ды нӕ уыдтӕ. О, уыди, сыдылы митӕ дӕр-иу акодтон. Сыдылы ныхӕстӕ дӕр-иу акодтон, зӕнджын ныхӕстӕ. Цӕмӕй дын-иу дӕ зӕрдӕ фӕфӕлмӕн кодтай? Мӕ мын фӕфӕлмӕн кодтай. Фӕлӕ уым уарзондзинадӕй ницы уыд, ницы. Уӕдӕ-иу мӕм ӕхсӕвыгӕтты чи цыди, хе? Куыдзы дзыхӕй дӕ тыххӕй куы байстой, дӕуӕлӕ донхӕсты дын дӕуӕлӕ куы ныскъуыдтӕгтон, ӕстӕй куы сбадтӕ мӕ сӕ Нал баценон. Быныскъуыд суӕд. Мӕнӕ куыд ӕдхӕцӕй. Уый дӕр семӕ хафтамӕ. Ой, цы кодтай? Мӕ мӕрдты цӕсгомыстӕн куыдзы тардты сӕ фӕкӕнцӕ фӕлӕ Афтӕ цы зӕгъ, махмӕ зӕгъ чызгдӕттинаг нӕй ӕмӕ фӕци. Дӕ цӕрӕнбон Цыдӕр сӕныхтӕ ныссыгътой, цы, мах йеддӕмӕ чызг никӕмӕн и. Афтӕ дыууӕрдӕм кӕнынц, Ой, мӕ бон нал у. Цавӕр мӕсты кӕныс, цы кодтай? Байсас, рахӕсс, рахӕсс, уанцон диссаг нӕу. Фӕлӕ ма уӕд ахӕм рӕсугъд чызг куы схъомыл кодтай, уӕд уый нӕ зыдтай. Мӕ хуызӕн куы нӕ уыдаид. Афтӕ куы зӕгъӕм, ӕд абоны онг ахӕм уагмӕ ссыдтӕн ӕмӕ цыфӕнды ма сӕуа мӕ сӕрды, уӕддӕр джохизын байдайын. Уымӕ мӕ джындӕр гӕнӕн нӕй. Нохизджын ӕмӕ кӕмдӕр баззайджыны. Нӕ хъуаджы зӕрдӕрыст, дӕ зӕрдӕмӕ хъуамӕ ма исай. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ис мӕ сӕрды цыдӕр моменттӕ, фӕлӕ алыхатт дӕр ахъуыды кӕн афтӕ. Нӕниздзинадӕй хуыздӕр джы иу дӕр нӕй. Мӕ сывӕллӕттӕ нӕнизӕд, мӕ бинонтӕ нӕнизӕд, мӕхӕдӕг фыдбылызӕй хызт. Иннӕ хъуыддӕгтӕ сараздзыстӕм Хуыцауы фӕрцы. Стыр бузныг уӕ аив интервьюӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах ноджыдӕр мын зӕгъӕм, стыр ӕнтыстытӕ мын уӕд ӕрмӕстдӕр актерон дӕсниады нӕ, фӕлӕ алы бӕллиц дӕр сӕрды сӕмӕ тырнут уымӕ. Бузныг ӕмӕ ноджыдӕр арфӕйаг ут.